Kuliah praktis bersama pakar herbalis Asia, owner dan founder HPA Internasional, Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT pada hari Jumaat yang barakah ini. Apa khabar seluruh kantor cabang HPA Indonesia? Pak Haji doakan daripada kejauhan ini kita semua sukses. Sukses khususnya untuk dunia dan di akhirat kita, insya-Allah. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. 1000 mimpi, berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Pada hari ini Pak Haji ingin berbicara sikit ya di pagi-pagi ini sambil menghirup kopi diet. Kopi diet barangkali belum ada lagi di Indonesia, tetapi mungkin ada teman-teman yang sudah ada kopi diet ini. Kalau kita minum kopi diet ni, kita akan rasa sedikit manis di ujungnya, agak berbeza sikit. Lidah kita itu dapat mengesan ya. Manis itu bukan manis gula, tetapi manis itu adalah manis stevia. Masya Allah. Stevia salah satu daripada tanaman obat-obatan. Kalau kita boleh dapat lihat ya, stevia itu dah sama seperti pokok cili daunnya itu. Tetapi manisnya Masya Allah, ampun, 70 kali lipat daripada gula. Masya Allah. Namun begitu, seperti mana yang kita belajar, similibus currente, yang manis dapat menghilangkan yang manis untuk sakit kencing manis. Ya, kulit kayu manis untuk menghilangkan penyakit kayu manis, menghilangkan penyakit kencing manis. Dan begitu juga dengan manis daripada pokok lembah, manis daripada stevia ini. Bila dimasukkan dalam kopi, Masya Allah, khususnya untuk pesakit-pesakit DM, khususnya, Masya Allah. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Seperti mana yang Pak Haji telah sharekan bahawa orang yang banyak tidur pada waktu siang menandakan bahawa akan ada masalah kencing manis. Betul atau tidak tu? Ya, betul dalam satu situasi, tak betul dalam situasi yang lain. Dalam situasi orang tak dapat tidur pada waktu malam, ya sudah tentulah akan tidur siang terpanjang. Jadi kenapa tak dapat tidur pada waktu malam? Kerana masalah kencing manis. Orang kencing manis ini kalau sudah serius, sarafnya itu dia akan rosak, khususnya di saraf bahagian kaki. Jadi sebab itulah alasannya kenapa kita harus melumuri dengan minyak but ya pada setiap pagi dan juga pada waktu malam sebelum kita tidur. Lumurkan ya antara lutut tu sampai ke hujung kaki. Sebab apa? Supaya jangan dingin. Sebab apabila dingin saja, kita tidak akan berlaku satu proses peredaran darah, blood circulation itu sampai ke hujung kaki kita. Jadi oleh kerana ginjal itu lemah dan oleh kerana darah mengandungi gula yang tinggi, maka kita harus membantu dengan menyapukan minyak itu supaya kawasan lutut sampai ke hujung kaki itu panas. Bila panas, dia membantu supaya saraf itu tidak rosak. Itulah di antaranya. Tetapi kalau kita tengok dalam perubatan moden, mereka akan memberikan vitamin B12. B12 ini salah satu vitamin untuk saraf yang telah dikenal pasti. Di mana ada vitamin B12 ini? Di dalam moringa. Jadi kalau kita ambil moringa atau kelor, kita ambil bersama dengan kita sapukan dengan MPH, jadi dia akan jadi salah satu daripada
kaedah bagaimana mengurangi kerosakan pada kaki. Itu adalah di antaranya. Walaupun kaki itu kita akan dapat merasakan, orang-orang yang sudah ada masalah saraf di kaki itu dapat merasakan dingin dan juga sejuk. Ada ketikanya dia jadi terlalu dingin bila dia berada di satu tempat yang dingin. Jadi oleh sebab itu maka kalau baiknya kita harus pakai stokin lah, ya, pakai sepatu, bukan sepatu itu pakai sok. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu tidak boleh banyak sangat kita ini kita punya basah kaki tersebut, ya. Kalau selalu basah juga sebagainya, mengelakkan juga daripada gangren. Itu juga bahaya, lagi bahayalah, ya. Baik, seterusnya apa yang Pak Cik nak sampaikan ke sini, vitamin B12 ini terdapat juga dalam moringa, boleh kita ambil, dan istimewa, ya, untuk pengetahuan kita, ada juga di dalam habatus soda, ya, habatus soda. Kalau kita ambil habatus soda juga menghilangkan, dan ada juga dalam VCO. Jadi oleh sebab itu bagi mereka yang ada masalah saraf ini, dua habatus soda dan VCO juga harus kita ambil. Namun begitu bagi untuk repair bahagian sel-sel yang dah rosak itu dan sebagainya, salah-salah yang rosak itu, maka kita juga masih memerlukan albumin, dengan bantuan albumin. Jadi oleh sebab itu maka perawatannya itu harus kita lihat. Ada pesakit kencing manis yang gatal seluruh tubuh badannya, kesian sekali. Apatah lagi kalau mereka mengambil insulin. Kadang-kadang insulin itu selalu disuntik di bahagian pusarnya itu sampai hitam, ya, sampai hitam sehari sampai 4 kali. Tetapi mendatangkan rasa gatal di seluruh tubuh badan. Dia akan menggaru dan sebagainya. Jadi macam mana nak hilangkan? Maka boleh ambillah plantisol, ya, plantisol. Oleh kerana plantisol itu dosisnya harus juga kita lihat dosisnya, kerana plantisol yang ada itu 275 mg. Kalau di Indonesia semua kapsul 500 mg. Jadi harus ambil 5 kapsul pagi, 5 petang dan 5 malam, baru dihilang rasa gatal-gatal di kulit itu. Sebenarnya plantisol ni dia memang anti alergi, boleh digunakan untuk sinusitis dan juga bagi penyakit-penyakit yang ada masalah di kulit. Itu juga kita boleh gunakan plantisol. Jadi masya-Allah, ya, kalau kita boleh gunakan ini berterusan insya-Allah. Dan begitu juga orang yang ada masalah kencing manis tadi, dia memang tak dapat tidur pada waktu malam, jadi siangnya banyaklah tidur. Ataupun dia memang begitu nak jadi permulaan mukadimah, nak jadi penyakit kencing manis ini, dia suka tidur pada waktu siang. Jadi oleh sebab itu maka bagaimana cara, salah satu, ya, apabila kita dapat meningkatkan aktivitas kita, kita bekerja, kita bertani, kita bergerak, jangan jangan ikut. Kalau tubuh badan orang bersakit kencing manis, dia nak tidur saja. Tidur itu akan menyebabkan banyak lagi komplikasi yang akan muncul. Jadi oleh sebab itu dia harus bekerja, keluarkan keringat, ya. Dia harus beriadah juga, dan apa juga dia harus beraktivitas. Jadi apabila kita beraktivitas ini, maka dengan sendirinya gula itu akan turun. Satu lagi yang mesti ingat, ya, selalu yang Pak Haji pesan, apa dia? Makanan pagi untuk dirimu, makanan tengah hari untuk saudaramu, makan malam itu untuk musuh-musuhmu. Kalau kita makan waktu malam, penyakit kencing manis ini memang sukar untuk nak dihilangkan. Makan tengah hari pun jika boleh kita jangan kita makan nasi. Kalau boleh nasi tu makan banyak-banyak pada awal pagi. Sebab pada awal pagi tubuh badan perlukan tenaga. Sewaktu tengah hari, waktu malam ambil bihun saja. Ambil buah-buah, ambil yang lain-lain daripada nasi, ya, sebab nasi itu sangat-sangat dia berkanji dan boleh menyebabkan berlakunya penyakit kencing manis yang tidak dapat dikawal. Jadi oleh sebab itu maka pesanan daripada Pak Haji ialah pesakit kencing manis ini sebenarnya dia tidak mempunyai permasalahan yang berat kalau dia dapat mengawal. Jadi dapat mengawal daripada pengambilan makanan-makanan yang boleh menyebabkan kemudaratan dan menambahkan dalam menu makanannya daripada obat-obatan, insya-Allah. Jadi ada orang yang sebut jika kita ambil
kopi itu apakah tak menyebabkan penyakit kencing manis? Sebab ada gula, ya, ada gula. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa cara menyediakan kopi itu harus betul supaya dia tidak jadi manis, dia jadi pahit. Air itu betul-betul panas, aduknya betul-betul lama sekali sampai keluar bahan pahitnya itu. Kerana akar-akar kayu yang kita gunakan itu adalah terdiri pada batang-batang yang keras. Jadi dinding seluruhnya tebal. Bila dinding seluruh itu tebal, maka kalau kita hanya sekadar mencurah saja, maka mencurah air, seduh saja, itu boleh. Tapi pada daun boleh buat, daun teh boleh buat. Tapi kalau kulit kayu keras kita seduh, macam teh tak keluar dia, kena rebus. Jadi oleh sebab tu kita bukan nak suruh rebus dalam cangkir, tetapi masukkan air panas dan aduk lama-lama. Itulah dia satu kaedah penyediaan yang sangat berkesan. Kalau kita aduk sebentar saja, memang tak berfungsi lah. Itu yang Pak Haji selalu sebut, ya, bahawa ada konsep langit dan bumi, iaitu kita kena aduk 61, kemudian tambah lagi separuh airnya 16. Ada yang masih belum tahu dengan perkaedahan ini, masukkan sebut bubuk kopi ke dalam cangkir, tuangkan air separuh, aduk dulu 61 kali, kemudian tambah lagi sampai memenuhi cangkir tersebut dan diaduk 16 kali. Jadi alhamdulillah, maka sudah cukup adukannya itu, khususnya untuk mendapatkan kopi yang betul-betul berkualiti yang kita minum menjadi obat, insya-Allah. Terima kasih kepada semua yang mengikuti program bersama Pak Haji. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang berkata. Detik waktu terus berlalu, semua berakhir padamu.